Jisaya chapter 42 verse 1 to 7. Iko nahadi ani seleng ang bono chubawo bo ang sayi nyamani bono tui ani khapang tongthok sugo ang bini sakao ani pholano lukhlai rukha bo dopharokno soikhe busthumnai bo chirik mokro onglak iba khorang kotor khe kok saglak iba laharogo bini khorangno khnaruglak bo baikrubjak bokong phangrokno swbaiglak tei thimuru muru khe dosi singjak jati no bo butharglak bo khabai khukbai bu soino tuyui phainai o ha sakao bu soino songchaya sak bo mania onglak iba bwkhabo baiglak tei twijlang rukungni harok bini raidarokno naisigui tongnai chukno hano snamnai tei abono phuarnaisa hano tei ha sakao tongnai rokno achai runai bororokno langma runai tei aboni sakao himnai rokno phola runai a kaitor subrayung o kokno sawo ang subrayung ang nono kubui bai khe ringo ang nono yak bai romui na kha nono kati ruui tonnai tei nono ang bororokni thani swmai haikhe tei dopharokni pohor haikhe rukha nung phularokno mokol nuk runa bagui alongni hakhoro phobjak rokno phiyokna bagui tei khajani mwnakmao achugui ma tongnai rokno phiyokna bagui chongkha